Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe apabila ureueng sidroe-droe Islam meuninggai, han taat lom. Dan apabila meuninggai, hana geuteumé meuucap dua kalimat syahadat, peue keunan geutamong dalam syeuruga singoh watèe habéh hisab. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidroe ureueng mukmin geuudép taat. Watèe meuninggai hana geureumpok ucapkan kalimat syahadat atau hana geureumpok ucapkan kalimat la ilaha illallah. Pertanyaan jih, peue na syeuruga, peue hana? Ya, peue lam syeuruga ureueng nyan atau dalam neuraka? Su'ul khatimah na lhèe macam. Su'ul khatimah lhèe macam. Kemudian nyang geutuléh lam kitab dua macam. Kita peugah tanyoe lhèe. Pertama, su'ul khatimah yang pertama, orang tidak teringat kepada Allah di saat nyawanya keluar dari badan. Nyan su'ul khatimah. Hana teuingat geuh keu Allah, nyawa geupeujeuet lam badan. Keupeue cit teuingat geuh keu seulaén Allah? Apakah istrinya, anak pinaknya, harta-hartanya, dan segala macam. Pokok jih hana teuingat geuh keu Allah. Nyan su'ul khatimah yang pertama. Yang kedua, di saat nyawa mau keluar dari badan, dia ragu terhadap adanya Allah Subhanahu wa Taala. Nyawöng keuneuk teubiet lam badan, ragu geuh, peue na Allah Taala, peue hana. Teungoh ragu-ragu nyan, bah iteubiet nyawöng. Su'ul khatimah. Yang ketiga, nyoe nyang luweh lhèe, nyoe luweh that. Yang ketiga, ada orang yang meninggal, di saat mau meninggal, di saatnya mau keluar dari badan, dia ingkar terhadap adanya Allah Subhanahu wa Taala. Nyan su'ul khatimah. Jadi, meunyoe derajat yang pertama tu, derajat su'ul khatimah yang paling tinggi, orang ingkar terhadap adanya Allah. Lheueh nyan iteubiet nyawöng lam tuboh. Yang kedua, orang ragu terhadap adanya Allah Subhanahu wa Taala. Su'ul khatimah pertama dan kedua ini kekal di dalam neraka buat selama-lamanya. Yang pertama dan yang kedua, nyang geukheun maté di luar daripada iman. Kemudian nyang keulhèe, ureueng watèe maté hana teuingat keu Allah. Hana geuingkar terhadap adanya Allah, hana ragu geuhnyan terhadap adanya Allah, cuman hana teuingat sagai keu Allah. Nyan su'ul khatimah, tamong lam neuraka tapi na teubiet. Tamong lam neuraka tapi na teubiet. Pakon? Karena masih dikategorikan ureueng nyang beriman. Ureueng nyang maté dalam keadaan beriman, ujong-ujong jih tetap syurga. Asai maté beudalam iman, sekalipun tamong neuraka pada satu saat akan menjadi penduduk syurga. Meunyoe maté di luar iman nyan, hana cara. Ureueng watèe keuneuk maté, na saboh teuk kheun deungon husnul khatimah. Husnul khatimah jroh akhé. Jroh akhé, peue jroh akhé, adakala dengan mengucapkan kalimah la ilaha illallah, atau dengan teringatnya terhadap Allah. Nyan ka geukheun husnul khatimah. Sabab su'ul khatimah bunoe lhèe macam, kan? Ingkar terhadap adanya Allah, ragu terhadap adanya Allah, yang paling rendah yaitu tidak teringat terhadap Allah. Nyang lhèe nyang kon nyoe berarti husnul khatimah. Meunyoe ureueng watèe maté geuhnyan geureumpok kheun la ilaha illallah, nyan dakhalal jannah, Ma'al faizin, ai bi ghairi hisab. Tamong syurga beserta orang-orang yang mendapatkan kemenangan. Artinya, bu, tanpa hisab tamong syurga. Inilah yang membedakan antara orang mukmin yang akhir kalamnya la ilaha illallah dengan orang mukmin yang hanya mati dalam keadaan beriman. Karena mandum ureuëng yang bila mati dalam keadaan beriman tetap ujung-ujungnya syurga. Meunyoe ureuëng nyoe putra, dakhalal jannah ma'al faizin, ai bighairi hisab. Nyan hana hisab. Ureuëng nyang akhé kalam nyan la ilaha illallah, nyan hana hisab tamong syurga. Nyan kemuliaan, kelebihan yang diberi oleh Allah Taala kepada ureuëng yang akhé kalam nyan la ilaha illallah. Tapi keudi ureuëng taat. Ya, ureuëng taat, berilmu, beribadat, até-até hana geukheun la ilaha illallah. Secara zahir, ya, ureuëng husnul khatimah. Hana meurumpok kelebihan nyoe. Ya? Ya, hai biasa geutanyoe meunyoe ka ureuëng meuileumé, meunyoe ureuëng ka meuibadat, nyan até ka sakét mantong ka teuingat keu Allah. Ya. Ulôn nyang rab-rab meuninggai nyan, di ureuëng ka sadar nyang ka rab meuninggai nyan hana geumeulée-lé ngon peulaén. Cuma kadang-kadang kalimat nyan sagai hana geukheun atau han deuh tadeungoe lé geutanyoe. Nyang tadeungoe lé geutanyoe, nyang takalon lé geutanyoe, gobnyan hana geuucapkan la ilaha illallah. Nah, kadang na geuucapkan, tapi takheun lé ngon lidah, hana lé geurak lidah. Na idéh lam até. Nah, jadi secara zahir, ureuëng nyang udeb gobnyan amal saleh, ya, maté gobnyan hana geurumpok ucap kalimah la ilaha illallah, artinya tidak ada kelebihan khusus yang didapatkan lé gobnyan. Secara zahir, ureuëng nyan adalah asoe syurga. Karena syurga itu dijanjikan bagi orang-orang yang bertakwa. Bersegeralah kamu kepada pengampunan Allah dan syurganya Allah yang luasnya syurga langit dan bumi, dipersiapkan syurga itu bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi secara zahir, ya, gobnyan adalah, ya, penduduk syurga. Pakon zahir jih? Karena gobnyan ureuëng nyang bertakwa. Allah menjanjikan syurga itu bagi orang-orang yang bertakwa. Ya. Meunan, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga Abi selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala.